أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan demikian lagi wajib mereka itu percaya akan telaga Al-Kautsar bagi Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sambungan daripada puruk cabang iman yang wajib kita percaya, yaitu percaya kita bahwa Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu punya telaga, haud. Telaga itu bernama Al-Kautsar. Dalam kitab Syarah Sulamut Taufik, Al-Kautsar itu artinya al-khairul katsir, kebaikan yang banyak. Meminum daripadanya itu segala orang mukmin dahulu daripada masuk mereka itu ke dalam surga. Jadi kita orang yang beriman, insya Allah, mudahan kita mati dalam keadaan beriman, nanti kita akan diminumi oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di telaga Kausar. Bila sudah teminum banyu telaga Kausar itu, maka selamanya kadada lagi istilah haus. Ya kah? Bahkan di dalam Syarah Sulamut Taufik itu ada penjelasan, orang yang meminum telaga Kausar itu adalah orang yang beriman. Orang yang kafir, kada beriman, kada teminum lawan telaga Kausar. Matrudun, mamnuun, dihalangi, kada kawa minum. Jadi selama inya masih beriman, maka orang itu dapat minum. Nah, walaupun orang itu mukmin, mukmin al-asi, yang maksiat kepada Allah, banyak beisi dosa, tapi masih beriman. Nah, orang tu ada harapan dapat banyu telaga Kausar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mukmin yang masuk ke dalam surga minum Al-Kausar, mukmin nang masuk ke dalam neraka minum telaga Kausar. Apa hikmatnya? Mukmin yang masuk ke dalam surga itu nyata nyaman sudah. Tapi mukmin yang maksiat, yang harus mau kada mau karena keadilan Tuhan, masukakan Tuhan ke dalam neraka, tapi diminumi bedahulu lawan telaga Kausar. Maka banyu telaga Kausar itulah nang menjaga si mukmin asi tadi, mukmin maksiat tadi, daripada dimakan api neraka. Jadi yang namanya mukmin tetap dijagakan Nabi, tahan api. Jadi biar kayapa aja masuk ke neraka, diberikan Tuhan melewat Nabi Muhammad telabang. Telabang itu apa? Perisai. Jadi masuk ke neraka masuk, masuk, tapi tahan api. Nah, tahan siksa dan kada mau haus. Nah, itu untungnya orang yang mati dalam keadaan beriman. Kan luar biasa lah, cocok aja telaga Kausar, artinya al khairul katsir, kebaikan yang banyak. Nya Tuhan itu dasar pemurah, Tuhan itu dasar penyayang, Tuhan itu kada pemalar karena sidin sugih. Sugih kada pamalar. Bahkan di dalam sebuah pembahasan para ulama, rahmati wasi'at ghadabi. Ya kah? Rahmat dan kasih sayangku, jar Tuhan, itu melebihi, lebih luas daripada marahku. Jadi semarah-marahnya Tuhan masih ganal rahmatnya Tuhan. Semarah-marahnya Tuhan masih luas kasih sayangnya Tuhan. Sebanyak apapun kita membawa dosa di hadapan Allah, masih ganal rahmat Tuhan lagi. Nah, makanya jar ulama, surga dijadiakan Tuhan delapan, neraka dijadiakan tujuh. Banyak nyaman kah, banyak sakit kah? Banyak nyaman lah. Makanya angka delapan tuh kan apa jar urang, angka delapan tuh di atas kipit, di bawah ganal. Angka tujuh di atas ganal, di bawah kipit. Itu gambaran neraka. Gambaran surga delapan, ya kah? Hakun aja belapah-lapah beribadah, hakun aja ridho lawan bala musibah di dunia. Tapi kena luas di surga, kena benyaman-nyaman. Ada urang nang masuk neraka, inya kada hakun lapah beibadah di dunia, handak benyaman-nyaman inya di dunia, tapi pang kena ujung-ujungnya takapit. Nah, ya kah? Mudahan kita surga berataan lah. Kurang apa lagi, Tuhan tu pengasih penyayangnya. Umat Nabi Muhammad ini apabila melakukan dosa, bila melakukan dosa, maka malaikat Rakib dan malaikat Atid, kan Rakib ini amir, Atid ini makmur. Jadi bila si Atid handak mencatat perlakuan dosa si hamba, dihadangi dulu, disuruh mahadang dulu oleh si Rakib. Jadi jar Rakib, "Tit, Atid, hadang dulu, jangan dicatat. Kalu pina inya betaubat." Tu bila kejahatan tu. Dalam kitab Fathul Jawad, Jauharatut Tauhid, dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah, 6 jam hanyar dicatat dosa kita tu. Jadi sawat betaubat. Kan murahnya Tuhan. Jangan, Tit ai, dulu dicatat. Kalu pina inya betaubat. 6 jam tu. Ya kah? Bila sudah lewat 6 jam hanyar catatnya. Nah, itu kejahatan. Tapi bilanya pahala, kebaikan itu langsung dicatat ja, kada disuruh-suruh lagi, kada ditahan-tahan lagi. Ya kah? Nah, itu pemurahnya Tuhan. Pemurahnya Tuhan. Bahkan termasuk pemurahnya Tuhan, orang yang mumayyiz, anggaplah madhab Imam Syafi'i, mumayyiz itu umur 7 tahun. Mulai 7 tahun, kakanakan itu sudah dicatat apa kebaikan, pahalanya dicatat. Dosa kada dicatat. Jadi mulai umur 7 tahun mumayyiz, pahala tu catat terus bagi si anak dan bagi kuitan nang menyuruh. Dicatat sampai inya balig. Berapa balig misalnya 15 tahun, berarti 15 kurang 7 berapa? 15 kurang 7. 8 lah. 8 ya kalo. Nah, berarti 8 tahun Tuhan memberi bonus pahala dicatat, dosa kada. Han, pemurahnya Tuhan. Jadi jar guru mun sawat masuk neraka jua terlalu bangat. Ya kah? Kenapa? Rahmat Tuhan tu luas. Ketika mata kita berdosa 6 jam hanyar dicatat. Ketika muntung kita berdosa 6 jam hanyar dicatat. Jadi taubat ai kita ya kalo lah sebelum dicatat. Bahkan nang hatan dicatat malaikat itu pun bisa aja Tuhan mahapusakan pulang. Asalnya bujur-bujur betaubat, nah behimat malaikat nukarakan tip-X, manip-X-akan. Habis fotokopian nukar tip-X aja malaikat. Itu sudah dicatat tuh, apalagi belum dicatat. Nah, bahkan termasuk murahnya Tuhan, satu kebaikan balas 10. Ya kalo, man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Satu kebaikan dibalas Tuhan 10. Dan balasan kejahatan satu kejahatan jua, satu dosa aja. Jadi satu kebaikan 10 tuh catat Tuhan, satu kejahatan satu aja catat Tuhan. Banyak kebaikan kah banyak kejahatan kah? Hah? Tuhan tak Al hasanat tudhibna as-sayyi'at, ya kalo. Mudahan kita diampuni dosa. Itu aja lagi sudah. Berharap kita ini karena kebanyakan dosa, keampunan aja lagi, maghfirah lawan syafaat Nabi. Nah, itu untungnya. Yang penting iman jangan tercabut. Nah, Al-Kautsar ini ada ulama yang mentafsirkan bahkan lebih dari 20 tafsir. Di antara tafsir Al-Kautsar adalah rajulun sakhiyun, laki-laki yang pemurah. Nah, itu Al-Kautsar. Siapa si Al-Kautsar nih? Ya Nabi kita. Laki-laki yang sangat pemurah. Sakhaun, sakhaaini, sakhiyun. Pemurah banar. Ya kah? Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah yang disebut dengan Al-Kautsar. Rajulun sakhiyun, laki-laki yang sangat pemurah. Bukti sidin pemurah, alam semesta ni ampun sidin, ya kah? Diunjuk sidin ka kayah umat. Kita nang memakan, meminum, memakai. Tinggal kita bisa kadanya aja lagi berterima kasih lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna min judika, ya kah? Ad-dunya wa darrataha. Kepemurahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah dunia akhirat tu disurung dah umat. Disurung untuk umat. Pemurahnya Nabi. Nah, mudahan kita kawa menuruti pemurahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang pemurah beparak lawan Nabi itu rasa kada pemurah karena taharat Nabi pemurahnya. Abu Bakar As-Siddiq rela memberikan seluruh hartanya untuk agama Islam. Lalu jar Nabi, "Wahai Abu Bakar, apa yang ikam sisakan untuk ikam sendiri dan keluarga?" "Allahu wa rasuluh." Ulun masih ada Allah, ada pian Nabi, kada apa-apa ulun. Bahkan Sayyidina Umar menyerahkan separuh hartanya untuk agama Islam, untuk Rasulullah. Tapi beparak lawan Nabi, rasa kada pemurah, pemurah Nabi lagi. Ya kah? Dan orang nang pamalar beparak lawan Nabi, ampih pamalar. Nah, itu hebatnya Nabi ini. Tepalit-palit, ya kah? Bahkan Nabi ini kan bungas, jamal, jamil, orangnya tampan. Ketampanan Nabi itu rahmat. Ketampanan Nabi itu bukan ajab. Jadi siapa nang beparak lawan Nabi, asalnya kada bungas jadi bungas. Nah, itu orang nang beparak lawan Nabi. Lain kebungasan orang kita biasa, bila kita nang kada bungas beparak lawan inya nang bungas, betambah kada bungasnya. Ih, jadi bila handak bakawan tu lawan kada bungas jua, ya lah. Bila bakawan lawan bungas, ya nang kawan terus dimintai binian HP. Nah. Iya kah? Kalau Nabi beda, bila bakawan lawan Nabi tapalit bungas. Nah, mudahan kita parak lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun pernah bersabda, "As-sakhi habibullah walau kana jahilan. Wal bakhil aduwullah walau kana aliman." Orang yang pemurah itu kekasih Allah walaupun orangnya jahil, walaupun orangnya kada pintar-pintar banar, tapi pemurah itu nang wali, itu nang kekasih Tuhan. Wal bakhil aduwullah, tapi nang pemalar engken berajut jarat seribu, aduwullah, itu nang jadi musuh Tuhan. Walau kana aliman, biar orangnya alim, biar orangnya pintar, biar orangnya cerdas. Kan hebatnya lah orang nang pemurah. Lawan biasanya pemurah ni bekawan lawan kada pemarah. Nah, pemalar ni kawannya adalah penyangitan. Ini dasar sama itu. Itiring ja orang nang pemurah, pastinya murah senyum, kada tapi penyarikan. Dapatnya orang nang pemalar, "Ikam ni minta duit tarus, bungul." Ya. Nya kawannya penyarikan. Ya kah? Ma jabalallahu waliyan illa bisakha'in wa husnil khuluq. Allah menjadikan wali itu dua cirinya, satu pemurah, dua tidak pemarah. Ya kah? Kada penyarikan sidin. Bahkan saking pemurahnya Nabi dan kada penyarikannya Nabi, ada orang Arab Badui, Arab Badawi. Arab Badawi itu jauh pada kota, taka pinggir, pinggiran. Nabi ini hatan santai-santai, datangnya udah Nabi Arab Badui ini. Nabi jar, minta pang cincin pian tuh. Cincin pian tuh sini ulun makainya. Julung Nabi. Nah, jar Nabi. Tapi mun lawan ulun pian jangan wani-wani papadah. Kada ulun bari. Pun peguruan. Julung Nabi, sahabat mahatiakan sudah. Sawat tagatuk Nabi udah tempeleng Badui ini jar. Cuman kada wani lawan Nabi banar ai. Minta selendang. Hatan Nabi bejalan santai-santai, Arab Badui datang, "Nabi, selendang pian." Langsung menarik selendang Nabi di gulu, habang gulu Nabi. Kan Nabi itu putih, wajar habang bila tegasut. Amunnya hirang, yang biru tuh tegasutnya. Jangan tersinggung. Mun bujur jua ya. Ya kah, pemurah Nabi itu dan kada penyarikan. Sahabat handak menampar sudah, jangan jar Nabi, inya dasar kaya itu. Nya bada itu artinya jauh. Orang nang jauh dari peradaban kada tapi tahu lawan anu kelakuan nang bagus tuh kaya apa, asalnya itu beakhlak sudah parasa inya. Rasanya tuh dibariakan Nabi selendang tuh. Han. Pemurahnya Nabi dan kada penyarikannya Nabi. Iya kah? Luar biasa. Nah, maka dari itu kan Telaga Kausar tuh banyu. Kenapa jadi ditafsirakan pemurah? Karena al-mal kalma. Harta itu seperti banyu. Inya bilanya banyak, inya kawa dialirakan. Ya lah. Nabi Muhammad paling banyak diisi nikmat, jadi Nabi tuh kawa maalirakan ke kanan, ke kiri, ke muka, ke belakang. Dialirakan sidin. Makanya orang bahari menyambat bila banyak beisi duit tuh cair. Ya lah, karena banyu tuh cair. Kawa dialirakan duit ni ke lain. Nah, melihat orang fakir miskin, melihat anu pondok nang belum tuntung, melihat majelis nang perlu dana, melihat anu di rumah sakit banyak nang kada kawa bayar anu rumah sakit, dialirakannya hartanya banyak. Al-mal kalma. Banyu itu, harta itu seperti banyu. Maka turutilah akhlak Nabi Muhammad nang maalirakan banyu Telaga Al-Kautsar. Jadi bila sudah mau pemurah, jar guru bahari, bilanya orang tuh mau pemurah, maka sifat-sifat buruk, sifat buruk hati yang ada di dalam dirinya keluaran semuaan berkat pemurah tadi. Jadi pemurah tuh pendudian keluar. Bilanya pemurah keluar, keluar semuaan penyakit nang buruk. Mudahan kita pemurah lah. Baharta lain pun kita jua, ya kalo. Bahkan jar Abah Haji dahulu, harta itu kita dapatnya kada soranganan. Sugih misalnya kita, kita sorang lah kawa datangkan duit tu. Pasti mun kita bejualan ada yang manukari, ada nang membawakan barang. Misal bejual baras, ada nang tukang katam, ada nang tukang irik, ada nang tukang apa ngarannya maan di gudang tu, apa kaya man di gudang, kaya apa, apa di apa aja. Nah, penggilingan banih ya kalo, menggiling banih ada urangnya. Berarti sugih dikayah kita ni datang di urang. Berarti harusnya kesugihan ini bagi pulang ke urang. Nah, minta jangan sorang aja bahaji saban tahun 50 kali sorang aja nang bahaji. Coba penghajiakan tetangga kah, keluarga kah, ading kah, dangsanak kah. Ini sorang aja meramu, jaka kawa saban hari, saban harinya bahaji. Untung setahun sekali ja kewajiban bahaji. Maka sombong pulang urang baelang, umanya jar ambilakan pang cangkir kita bahaji 25. Cangkir kita bahaji nang ke-25 ambilakan. Sombong pulang. Ternyata hajinya kada mabrur sudah. Alirakan ke urang, alirakan. Nah, itu. Iya kah? Makanya kan makan itu sunnah berjamaah. Jadi berjamaah tuh kawa kita yang nyata dulu berbagi-bagi. Dan kita terkadang bila bekawan ni tegancang makan. Mun sorangan, ungut, ungut, apalagi mikirakan hutang, iwaknya iwak karing pulang, mahampas ke piring ta. Tapi bilanya bekawan makan ada semangat. Nah, biar iwak garing, iwak garing bahari nyambat lah. Iwak garing biar. Makan berjamaah. Mudahan kawa pemurah. Karena akhir zaman ini sudah dunia merajalela, kayaknya menghantam seluruh umat manusia. Dikarenakan apa? Dikarenakan karena banyak orang yang sudah memuliakan dunia. Jadi kalau banyak orang yang memuliakan dunia, seakan-akan dunia tuh wajib dimiliki. Jadi kayaknya sugih tu wajib bagi inya. Jadi koler inya bebagi ke lain karena banyak orang nang memuliakan dunia. Ampih kayaknya sudah banyak orang nang memuliakan ilmu, ngalih cari sudah, memuliakan orang alim, ngalih sudah. Nya dunia dasar sama itu. Ya kah? Makanya am bagus banar majelis-majelis kita, ya kah? Peringatan-peringatan Maulid, Isra Mi'raj itu supaya membuka hati kita, supaya jangan summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Buta, tuli, ya kalo lah. Picak, kada mendengar. Hati ini karena kada bededangar ilmu agama, lalu kada mau tersinggung. Disambat urang pamalar sidin biasa ai, ya kalo. Aturannya kan tersinggung disambat pamalar. Orang nang tersinggung tuh bagus. Orang beurut tuh lalu sakit berarti sehat mau. Tapi munnya diurut kadada sakit-sakitnya, stroke, kadada rasa. Di majelis ilmu duduk orang mengisahkan pemurah, seorang pemalar harusnya tersinggung. Ya kah? Di majelis ilmu orang mengisahkan tentang cangkal ibadah, kita pengoler harusnya tersinggung. Ni kadada tersinggung. Berarti kan hati kita mati rasa. 40 hari ja batasnya hati ini bila kada mendangar ilmu, mati. Berarti seminggu sekali itu harus ada pengajian, atau minimal sebulan sekali harus ada pengajian. Sebulan tuh gin 30 hari bisa sawat raum sudah hati itu. Mun mati kada pang raum, iya sudah. Mudahan hati kita jangan picak, ya Allah lah. Jangan tuli. Yang tuli, ya, ada kalo lagunya tuh. Yang tuli kesombongannya. Kawa aja tuh dibawa benyanyi. Yang buta, buta tuh mata hatinya. Jangankan buta lah, bular aja ngalih mata. Apalagi buta. Itu mata kita atau apalagi hati nang tempatnya di situ nazrah kepada Allah, makrifat kepada Allah. Dapatnya bular. Jangankan bular, apa nang sebuting juling. Juling ya ngalih juling. Juling tuh orang bepandir di kanan, mahanya ke kiri aja. Nah, ke mananya? An ngalih ya kalo, apalagi picak. Talinga nih tuli, apalagi talinga hati ngalih lagi tuli. Jangankan tuli saliwang, saliwang. Saliwang tuh bebaya mendangar. Ya kah? Orang bepandir A, inya bepandir B. Aku jar alhamdulillah ampih sudah tuli. Di mana jar urang beubat? Hah? Ya. Tuli ya masih. Nang bejualan nih lawan nang anu, lawan nang tukang tukar saliwang, saliwang. Jadi nang jar menukari, "Paman, berapa sakindit rambutan? Rambutan nih berapa sakindit?" Ujar pamannya, "5.000, nang ai." Pandangar nang tukang tukari ini 15. "Kawalah paman 10," jar. Padahal lima sudah maandaknya, ditawar 10. Pandangarnya 15. Ujar nang tukang jual, "Aku jar dalas bakalahian, aku kada menjual 2.000." Nah, ayo saliwang bedudua. Saliwangnya tuh ngalih, apalagi buta tuli. Nah, ya Rasulullah. Mudahan kita pemurah ya kalo lah. Ada nang orang perlu bantuan, kita beri. Dan di antara tafsirnya lagi Al-Kautsar itu adalah an-ni'matul katsiratu, nikmat yang banyak. Jadi Nabi itu adalah orang yang punya nikmat yang paling banyak. Bahkan an-ni'matu kulluha u'tiyat li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Seluruh nikmat itu sebenarnya ampun Nabi, diberikan kepada Nabi. Kita ini pang apa? Kita ini memakai akan nikmatnya Nabi tadi ja. Ya kah? Makanya kalimatnya inna a'tainakal kautsar. Kami berikan, telah kami berikan kepada kamu wahai Muhammad al-kautsar, nikmat yang banyak. Lawan sebutingnya wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wala saufa yu'tika pakai kalimat mudhari. Inna a'taina pakai kalimat fi'il madi. Madi dan mudhari yang telah lewat dan yang akan datang dan yang sekarang itu nikmat ampun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang kita rasakan hari ini tuh nikmat Nabi, kita memakaiakan ja, bukan hak milik, hak pakai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya kah? Mudahan kita pandai berterima kasih kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya kah? Terus dan mana? Dan barang siapa meminum daripadanya, niscaya tiada dahaga kemudian daripada itu selama-lamanya. Kada pernah haus lagi selamanya. Dan lintangnya, lintangnya tuh luasnya itu perjalanan sebulan. Dan airnya terlebih putih daripada air susu dan terlebih manis daripada air madu. Beuh, manis mana berarti lah, madu aja manis. Pada kelilingnya itu beberapa kendi, kendi itu cangkir lah ya kalau wadah gasan meminum. Sebilang-bilang bintang di langit. Nah, untungnya orang nang diminumi Nabi lawan Telaga Kautsar. Nah, ini guru dulu pernah membahas, jadi jar barang siapa yang handak diberi izin untuk memberi syafaat di hari kiamat, kan Nabi Muhammad diizini Tuhan beri syafaat. Nah, ada lagi orang nang diberi izin oleh Nabi, diberi SIM oleh Nabi untuk memberi syafaat. Ya kah? Bahkan kawa meminumiakan jua lawan orang-orang lain telaga Al-Kautsar. SIM itu surat izin memberi syafaat. Nah, SIM. Jadi jar Nabi, ikam nah aku beri SIM supaya ikam kawa memberi syafaat siapa nang ikam kahandaki, keluarga, kawan, sahabat, kerabat, orang yang parak lawan ikam. Siapa orang itu? Ialah orang yang di dunia ketuju menyamani orang. Ialah orang yang di dunia ketuju memikirakan supaya orang bahagia. Nah, jadi itu nang kawa memberi syafaat kena di hari kiamat. Kawa umpat meminumiakan orang di telaga Nabi Al-Kautsar. Mudahan kita katuju mikirakan kebahagiaan orang. Bahkan Nabi itu memadahkan sekecil apapun kita mikirakan orang ada haraganya. Sampai-sampai menjauhakan paku, batu, lincip nang ada di tangah jalan ada pahalanya. Ya kah? Ada haraganya. Ranting-ranting yang di higa jalan, ya kah? Ditatak kalau pina orang ngalih lalu. Berapa buting sudah bolang beguruan di situ takait. Sadang ditatak ranting meranting, itu ada haraga di hadapan Tuhan. Ya kah? Jadi kita berusaha belajar, mudahan kita termasuk nang diberi SIM. Nah, nyaman sedikit. Caranya kayak apa? Nyamani pang urang, nyamaniakan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nang termasuk di dalamnya tuh al-auliya, wal ulama, was salihin, was syuhada. Itu karena dalam pikiran mereka tuh nyamani urang ja. Kayak kita di majelis nah, itu panitia itu luar biasa pikirannya nyamani urang ja. Kayak acil-acil di belakang minta rela dulu kami buhan panitia kada kawa nyiapakan nang empuk gasan bubuhan pian. Ya kah, jaka kawa tuh tilam pang di situ ya kalau nah duduk jadi nyaman sedikit, handak berabah teguring kada apa-apa jua. Kipas-kipas ya kalau belum kawa lagi kami menyamani yang sepulnya, sesempurna mungkin, tapi tetap berusaha. Nah, ini tempulu ingat, jar malam ini imbah kita bemajelisan yang kada hauran, betahan setumat kita handak musyawarah atau rapat memanderakan masalah kita handak haulan abah guru 2 Sya'ban atau 5 Maret, yang mana kena ceramahnya itu Guru Haji Abdul Hadi dari Martapura. Nah, jadi rapat itu bukan untuk apa-apa, tapi hanya untuk kayak apa caranya orang supaya aman, orang supaya nyaman. Nah, minta ya kah. Jadi kepada panitia-panitia, mudah-mudahan di dalam pikiran mereka ada rasa handak meamanakan orang, handak menyamanakan orang. Ya kah? Nah, tu panitia. Adapun kena seandainya ada namanya nang kada dibuat di dalam kepanitiaan, kada dilarang mengganii, tatap pian silahkan nak mengganii. Ya kah? Jadi jangan kalu pang gengsi unda jar kada kawa mengganii, unda kada dicatat urang jar. Kada. Kada, kita semuaan di sini adalah menerima tamu karena barangkali ada nang tamu dari arah Pelaihari. Ya kah, nya majelis kita ni sudah katahuan urang. Ngaran katahuan urang tu mun disaruani bisa ja urang datang. Ada nang kena datang dari arah Banjarmasin, ada nang kena mungkin datang dari arah Martapura, bahkan bisa jadi dari alam gaib hadir jua nya. Kita ni mencoba kayapa caranya kita menghargai tamu. Nah, jadi kita di majelis ini berataan adalah tuan rumah. Gawi kita semuaan, gawi kita seberataan agar kayapa caranya urang aman dan nyaman. Jadi kita musyawarahkan kena. Jadi ada kepala ketua umumnya, ada kepala bagian parkir, ada kepala bagian perlengkapan, ada kepala surung sintak, ada kepala bagian yang anu tamu, ada kepala sampah. Maksudnya bagian sampah nih, bukan kepala sampah. Ya kah? Atau sampah tu kena kita gawi berataan, tuntung acara banyak tahambur sampah, kita berataan begawi, nah lakas tuntung ya kalo lah. Karena kita berharap anu supaya orang nang datang itu kada kecewa lah. Ya kah? Dan kalau perlu makanan itu seberataan rata terbagi. Dan bila ada nang meminta walaupun inya sudah jar panitia tadi ada jua memadahkan, tatap barii, ya kah? Bisa jadi inya handak membawakan kuitannya kah di rumah, ya kah? Kalau handak membawakan siapakah nang ada di rumah, barii ja, insya Allah kita cukup aja barangnya. Nah, ya kah, insya Allah cukup aja barangnya. Nya duit Allah Ta'ala tu banyak aja, dolar aja. Real ada aja, ya Allah. Tapi tatap ai kami menerima jua bila ada nang handak membantui kaitu nah. Nah, ya kah tu tampulu ingat. Jadi siapa tahu kena ada usul-usul nang bagus nang perlu kita gawi ya kalo, di mana guru kita duduknya kena, ni kayapa nyambut guru, ni kayapa kena ini, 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 ini. Jadi banyak otaknya, banyak usulannya. Nah, jadi nyaman kita begawi berataan. Nah, mungkin sambungannya kena, dan demikian lagi wajib atas mereka itu bahwa percaya akan hisab, wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.